Meri. Nangkin ma hujaha ho, mantan artis pengusaha kopi, sonari mantan atlet. Memang na toho do mantan atlet ho? Anggo olahraga godang do hugeluti. Na utama. Kecuali gulat. Anggo gulat ndang oke. Anggo gulat pasrah do au. Dia na tergeluti aha do? Tinju do tong. Oh, tinju martumbuk ate. Tinju, sportif do. Oh, iya. Jala adong do ison, ima Bapak Hulman Sitorus on, pemain tinju hian do tong on. Hea do au bertanding bertinju dohot Bapak Hulman Sitorus on di Jakarta 12 ronde. 12 ronde ate. 12 ronde. Ronde pertama sampai ronde ke-12, juri mengatakan draw. Tidak ada yang kalah dan tidak ada yang menang. Wah, sesongon i. Penasaran ma panitia, ibaen muse pertandingan ulang tingki, pas ma di mora tingki au tinju. Maen tong au dohot Pak Hulman Sitorus on. 12 ronde. Ronde pertama sampai ronde ke-12, juri mengatakan draw. Tidak ada yang kalah dan tidak ada yang menang. Tong draw ate. Draw. Draw. Iboto ho alani aha i? Iboto. Alana mulai ronde pertama sampai ronde ke-12, holan na marsihaolan do hami na dua. Ai na roha. Ndang hea manumbuk. Jadi ndang hea itumbuk. Huhu, pasombu sihol. Adong dope halaman selanjutnya. Dia tarbaen, alai songon on. Songon dia. Disi hubereng muaraonta utubu on. Olo. Taringot au hea na jolo tingki dakdanak mangantar mayat. Jadi ala menyeberang, ingkon markapal. Isi naek mayat on, naek sude penumpang. Iputar kapal on tolu hali. Dia husungkun ma natuatua, pas adong ompungku si. Ompung, boasa ingkon iputar tolu hali kapal on asa baru mardalan hita lurus, ningku. Tor dialusi ompung on ma. Asa mirdong na mate i, asa unang iboto be mulak, ninna. Tong isiksa na mate be. Ketinggalan majok na mate i. Angka na manggoluh pe tapikiri. Molo mandok hata unang sai jama i, so jaga perasaan ni angka mantan. Molo hujama bajumon, au do naeng sungkun-sungkunonku. Setiap tampil ho, boasa ma ingkon marlubang ho? Kan boi do ho markabaya, marlongres, marjeket. Patorang jo songon dia jo maksud dan tujuan. On ma baju on ma nidokkon baju pendidikan mengingat bona pasogit. Ya. Lapatanna, dohonon ma do. Asa hupatorang. Terangkan. Mulai na ginjang da. Na ginjang on, on ma na nidokna Kabupaten Tapanuli Tengah. Tengah, Sibolga tu. Lam hutoru saotik, on ma Kotamadya Sibolga. Pinggir laut, on ma laut i. Laut i. Jadi asal na talak i so maraek. Basah ya. Lam hutoruna muse saotik naek. On ma na nidokna Kabupaten Tapanuli Utara. Kabupaten. Molo laho hita hu siamun, on ma Kabupaten Humbahas. On ma dolokna i, ison ma sanggulna i. Tepuk tangan dulu buat Mary. Molo laho muse tu siambirang, on ma Pulo Sibandang, nang memang. Jintul otik. Otik tu jintul lagi. Lam hutoru muse saotik naek, on ma na nidokna Kabupaten Toba Samosir. Pinggiran Danau Toba, on ma Danau Toba i. Iya, pas dong. Di tonga-tonga ni Danau Toba on adong sada kabupaten, i ma na nidokna Kabupaten Samosir, ison ma imana. Tonga-tongana i ate. Boasa imana ingkon ison na nidokkon, ala adong do ende on. Disi do pusokki. Lam hutoru muse saotik naek, on ma na nidokna Kabupaten Simalungun. Parapat ate. Ison ma Parapat. Parapat. Lam hutoru muse saotik naek, on ma na nidokna objek wisata Batu Gantung. Molo nga hutoru, unang be patoru. Lagi dilestarihon do sonari on. I do objek wisata on. Lewat Batu Gantung on, adong muse sada huta, i ma goarna Harangan Ganjang. Torus ma imana hutoru. Sahat ma hu Siantar, sahat hu Medan. Han Medan lomona ma nangkin dia, ia na lilu, lilu ma na si. Paloja hua ma mingkiri i. Suratna pe do SMS nang kabe ro. Meri. Nangkin ma hujahahon ho. Mantan artis, pengusaha kopi, sonari mantan atlet. Memang na toho do mantan atlet ho? Anggo olahraga godang do hugeluti. Na utama. Kecuali gulat. Anggo gulat ndang oke. Anggo gulat pasrah do au. Jana tergeluti aha do? Tinju do tong. Oh, tinju martumbuk ate. Tinju sportif do. Oh, iya. Jala adong do ison. Ima Bapak Hulman Sitorus on, pemain tinju hian do tong on. Hea do au bertanding bertinju dohot Bapak Hulman Sitorus on di Jakarta 12 ronde. 12 ronde do. 12 ronde. Ronde pertama sampai ronde ke-12, juri mengatakan draw. Tidak ada yang kalah dan tidak ada yang menang. Masa songon i? Penasaran ma panitia, ibaen muse pertandingan ulang tingki, pas ma di mora tingki au tinju. Maen tong au dohot Pak Hulman Sitorus on. 12 ronde. Ronde pertama sampai ronde ke-12, juri mengatakan draw. Tidak ada yang kalah dan tidak ada yang menang. Tong draw ate. Draw. Draw. Iboto holan ni aha i? Alana mulai ronde pertama sampai ronde ke-12, holan na marsihaolan do hami na dua. Ai na roha. Ndang hea manumbuk. Jadi ndang hea itumbuk. Huhu, pasombu sihol. Pantas do tong draw. Ndang adong na olo tumbuk, ndang adong na itumbuk. Alai marsihaolan. Marsihaolan tong, ndang dapot poin. Songon on ma i, Meri. Wah. Sai olat tinju dia marsihaolan, marsitumbukan, marende ma jo hita. Alai hubereng ho jala hubege mantan penyanyi Singapura do. Marende, sorry da. Anggo lagu-lagu Batak ndang masuk di rohangku. Anggo songon Judika do, marpop Indonesia langsung terkenal mamora. Alai molo tu parendean on lungun do rohangku. Songon dua ari na salpu mulai acara dison, godang do artis na ro, jala ison do au. Alai lungun ma rohangku. Dia ma parlungunna. Tung sada pe jolma daong mangido marpoto tu au. Tu angka artis na asing i sude mangido marpoto. Dung hurimang-rimangi, ndang lungun be rohangku. Lok ma isi na rohangku, markaca ma au. Hubereng ma bohingku, selangkan au ma gigi, lam ma halakan na rohangku. Sadar sendiri aku. Asal ma sadar ho, Meri. Jadi songon on. Sebelum hutesting jo ho marende. Kebetulan adong dison mantan guru vokal dison. Jala guru vokal satu sarang si Lambot dison. Oh. Nah, ini. Oh, dosen i do? I do tong marga Sihombing dia tong. Na tulang, na tulang ni on do au. Alai molo ro hujabul holan na manggapit. Cerak kapiting do. Tates ma jo si Meri on songon dia vokalna ate. Hutes jo da. Annon pe ho hutes ho. Manang tes manis do, manang tes susu. Ayang Meri. Molo marende on, ingkon dohot do hosa, jala ingkon dohot do baba manang pamangan ate. I do. Molo songon on baba i, songon on, aha ma nidokkon? A. Ate. Tanggak. A, tanggak ate, buka ate, talak ate. A. Molo ditutup songon on? Molo dibuka muse? A. Molo ditutup muse? M. Molo dipaganjang? Amam. Kan jadi sia lah. Amangku tulang ni Bupati Samosir do na, jadi unang ipangama-ama. Songon on. I do hurufna i na paganjangkon on do au. Anggo au paganjangkon gampang do au. Papendekkon do maol. Baen, hutes muse ho. Jadi, asa marende au otik, artihon jo indengkon da, ia tusi ho do. Ho marende? Olo. Au? Menerjemahkan. Oh. Lagu on luar biasa do. Baen jo, Amang. Otik nai ate.